Mbuo gorngv taux nyei ih hnoi mangc nyei Ging-Sou mbuo gorngv taux mbuo nyei njang hnoi nyei maengc, mienh mbuo doic jienv nyei. Njang hnoi nyei maengc ninh gorngv taux the life of the tomorrow. Mbuo mv hiuv duqv ganh njang hnoi nyei maengc hnangv haaix nor, nzauh nyei fai, njien-youh nyei fai, hnamv jienv nyei jangx, zanc-zanc jangx jienv nyei fai, fai la'kuqv nyei fai. Hnangv nor haic jienv nyei bun taux mbuo daaih hnamv. Mbuo buatc Yaakopv ninh gorngv taux njang hnoi nyei maengc, gorngv taux maaih dauh mienh ninh mbenc ninh nyei njang hnoi nyei maengc hnangv haaix nor mbenc, njang hnoi nyei gong hnangv haaix nor zoux. Liuz nor mbuo daaih mangc gaax mv deix Ging-Sou gorngv nyei jauv hnangv haaix. Mbuo yiem naaiv baamh gen nor, gunv mbuo gox deix, lunx deix, mv baac mbuo oix zuqc mbenc njang hnoi nyei maengc. Hnangv nor se daaih mbuo buatc maaih mienh nzuonx seix se hnangv gorngv piatv mi'aqv. Maaih mienh nzuonx seix se yaac maiv piatv, yaac maaih lamh hnamv nyei, weic zuqc mbuo mbenc ziangx nyei mienh nor mbuo mv piatv nyungc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, hnangv wuov zanc yie wuov jiex ziangh kamv sunx nyei ziangh hoc, yie mbuo laai mbuo yaac nqa'haav deix daaih, yie mbuo muoz-doic zungv nqa'haav daaih nyei daaih ndaangc. Weic zuqc yie zoux baeng naaic yie zinh ndaangc yie mbuo maaih sou oc, maaih certificate nyei sou hnangv gorngv ใบประกาศนียบัตร nyei mingh zoux baeng nyei ni fai mingh hungh hien hoc ทหาร nyei jauv yietc zungv maaih nzuonx sou mingh taux bun jaax yie mangc hnangv janx daaih gorngv ok, meih daaih zuov jienv mingh hnangv. Haiz hungh hec nyei mbuo weic zuqc mbenc ziangx nyei nyungc, mbuo nyei maengc daaih hnangv nor mienh muoz-doic. Mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo nyei maengc naaiv yietv taux ziangh hoc mbuo daaih baeng zaqc nyei mienh loh, mv maaih taux jiex naaiv jiex wuov cingx daaih mingh. Hnangv nor gangx jiex mingh jiex naaiv se haaix zuqc mingh mv deix hnangv nor loh, mbuo mbenc ziangx mienh muoz-doic aac. Mbuo mangc Yaakopv gorngv dauh mienh nyei waac yiem naaiv aac. Da'feix zaang oc, mbuo mangc taux dongh mv yiemc Ging-Sou yiem 13 yiemc mingh ninh gorngv, gorngv naaiv deix waac nyei mienh muangx yie maah! Meih mbuo gorngv, ih hnoi fai njang hnoi yie mbuo oix mingh naaiv norm zingh taux wuov norm zingh, yiem wuov zoux yietc hnyangx nyei saeng-eix duqv leic. Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo horpc zuqc, meih ninh gorngv meih mbuo se hnangv haaix nyungc diqv dien mouc hnangv haaix nor. Ninh gorngv cuotv dangh hnangv maengh mi'aqv, aengx mitc mi'aqv oc. Ninh gorngv taux naaiv, mbuo nyei maengc naaiv maaih ziangh hoc mbuo haiz haaix jangx haaix jangx maiv haih haaix daic siepv. Yie hnangv zinh ndaangc yie yietc nyeic duqv lengh hnyangx nyei ziangh hoc, yie mingh zoux baeng ni, mingh tiux gu'nguaaic yiem biauv gu'nguaaic tiux njiec zoux taax naaic, ninh mbuo youc tiux mv deix jauv naaiv, yie mv hnamv taux gorngv haaix daic nyei jauv. Yie yaac mv hnamv taux gorngv haaix maaih haaix nyungc mun bun yie, maiv hnamv taux gorngv maaih haaix nyungc haih hoic zuqc nyei maengc. Weic zuqc zanc naaic mbuo mv hnamv taux haaix nyungc, mv baac njang hnoi nyei jauv mbuo yaac mv hnamv. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, yie naaiv ga'naaiv daic naaiv maiv diev nyei naaiv, weic zuqc maiv mbenc njang hnoi nyei jauv, maiv mbenc nyungc ndaangc nyei sic, cingx daaih haih buangh zuqc ndongc naaiv nyei kouv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo mv zeiz daaih daan weic daaih naaiv ceng Tin-Hungh hnangv. Longx nyei daaih ceng Tin-Hungh ni, mbuo sienx Yesu diuc jauv se longx nyei bun mbuo, weic mbuo sienx Yesu mbenc jienv nqa'haav hingv nyei maengc. Mangc gaax njang hnoi fai, njang hnoi nyei maengc hnangv haaix, mv benx haaix nyungc. Njang hnoi fai hnangv hnoi, duqv ziangh mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo liemh zeih njang hnoi benx haaix nyungc baengc, mbuo yaac maaih dauh Ziouv tengx dorh mbuo. Mbuo mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo buatc, yie haiz maaih dauh janx gorngv taux, mbuo hiuv duqv taux Turkey, taux Syria, hnangv haaix nor oc, taux ih zanc mbuo lorz gau aav lamh deix buangv 40,000 mienh daic nyei daaih, earthquake, ndau waang ndau mienv daaih. Mbuo gorngv taux hnangv nor, yietc muonz lungh ndiev hnangv haaix dauh yaac hnamv jienv gorngv, njang hnoi naaic yie jiez sin daaih yie mbenc daaih mingh zoux gong, yie mbenc daaih mingh zornc zinh zornc nyaanh, mingh zoux nyei saeng-eix yiem naaic Turkey naaic. Liuz bueix lungh jaa-jang njang daaih hnamv jienv gorngv, zungv lamh gaengh njang aqv, mbenc daaih mingh zoux gong nyei ziangh hoc dongh wuov joux earthquake, ndau waang ndau mienv, yietc hnoi daaih, yietc norm ziangh hoc hnangv nziepv daaih, aav lamh daic 40,000 mienh mbuo mangc gaax ndongc naaiv camv. O mienh muoz-doic, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc hnangv haaix. Hnangv nor se daaih mbuo Yesu mienh aah, mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx. Mbuo nyei maengc gunv njang, bueix ganh lungh njang fai maiv njang fai nziaaux deix dangh, mbuo yaac maaih lamh hnamv nyei mienh muoz-doic. Mv gunv meih buangh zuqc ndau mbaang fai ndau mienv fai maaih haaix nyungc sic cuotv yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac corc se maaih lamh hnamv nyei. Naaiv mbuo sienx Yesu se dongh mv dingc jauv aqv, mienh muoz-doic. Mbuo maiv zeiz sienx Yesu se buatc mienh mingh ceng Tin-Hungh mbuo la'guaih gan jienv mingh, buatc mienh baaux nzung mbuo la'guaih gan jienv baaux nzung. Orqc, buatc mienh fongc horc mbuo la'guaih fongc horc, mbuo hiuv duqv haaix gorngv mbuo fongc horc naaic weic haaix nyungc ga'naaiv. Mienh baaux nzung naaiv ceng haaix dauh, ceng haaix dauh fai buatc mienh baaux nzung kuh muangx nyei, yie yaac caux jienv baaux, kuh muangx deix kuh muangx caux jienv baaux. Mbuo maiv nangc ceix aqv. Yie daaih naaiv se weic zuqc yie ceng Tin-Hungh. Maaih deix ziangh hoc mbuo maiv oix yie, mv baac mbuo oix Tin-Hungh nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo mv mangc mv dauh mienh hmien, mv baac mbuo mangc Ziouv Yesu nyei hmien. Yie jangx zuqc oix zuqc douc longx nyei, bun mbuo hiuv duqv. Maaih deix mbuo daaih naaiv, mbuo mv zeiz fu-sux haaix dauh, mv baac mbuo fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz daaih naaiv weic gan haaix dauh zuotc haaix dauh nyungc, mv baac mbuo daaih naaiv zuotc Yesu nyei nyungc, weic zuqc Ziouv Yesu haih bun mbuo maaih ziangh maengc. Liuz nor mbuo daaih naaiv jienv jiex mbuo mbenc njang hnoi nyei sic, mienh muoz-doic. Ih zanc se gorngv mbuo ih hnoi a'hneiv hmuangx nzuonx mingh, hnangv nor yie ganh nyungc. Se gorngv yie bueix lungh mv njang, njang hnoi yie zuqc guangc nyei maengc, mv baac mbuo mv zuqc nyiemv weic yie, weic zuqc yie mbenc ziangx nyei. Yie mbenc ziangx, mbuo nyiemv yaac longx nyei, laengz zingh, mv baac yie weic zuqc yie mbenc ziangx. Yie hnangv zanc m'zing nqipv naaiv seix zaangc, yie duqv norm orn-lorqc nyei dorngx yiem. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic maiv hnangv, maiv zeiz daaih daan yie ganh oc, bun mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh mbuo maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc hnamv, gan longx Tin-Hungh, mv gunv maaih haaix nyungc la'nyauv yaac baac, mbuo mangc gaax mbuo nyei Tin-Hungh hnangv nor mbuox mbuo, mbuo mangc gaax Tin-Hungh heuc meih daaih yiem haaix. Tin-Hungh heuc mbuo zueiz haaix norm don mbuo zueiz longx. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Ih zanc naaiv maaih ziex dauh jien-fouv oc, ziex dauh hungh diex, kungx daaih hei jienv dieh dauh mienh zorqv mbuo nyei weic, zorqv mbuo nyei don, zorqv mbuo nyei horngc gaanx, mbuo nyei office, zorqv mbuo nyei horngc. Mbuo zueiz haaix norm dorngx mbuo zueiz jienv mienh muoz-doic. Mbuo mv bun haaix dauh daaih zorqv mbuo nyei weic, mv bun haaix dauh daaih zorqv mbuo nyei don. Mbuo zueiz jienv weic zuqc zueiz jienv naaiv weic fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu benx mbuo nyei njang hnoi nyei hnamv. Yie Ziouv Yesu benx njang hnoi mbuo nyei maengc, njang hnoi mbuo ziangh nyei se weic Ziouv Yesu. Hnangv naaiv mbuo daaih taux gapv zunv naaiv weic ceng Tin-Hungh naaiv longx nyei laengz zingh. Mbuo mienh muoz-doic mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, meih mbuo cingx daaih naaiv. Mbuo maaih deix mbuo la'gorngv, O, yie lunx nyei horqc, yie naaiv da'jaav nyeic da'leih nyaah yie se maiv daic duqv oc, yie hnamv daaih maiv daic. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Maaih deix mv buangv nyeic da'hnyangx daic ndaangc. Yie zuov buangv yinz norm hnyangx-jeiv mbuo hiuv duqv nyei, yie mv zuqc gorngv gorngv haaix nyaiv haic mbuo. Lunx yie camv nyei daic, yie nyei doic yaac maaih ziex dauh daic. Hnangv nor, aeqv, nzengc yie gauh gox deix taux ih zanc, mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc mbenc wuov ndaangc nyei jauv, mbenc daaih zuov jienv. Hnangv gorngv jiex daaih nor, hnangv zanc maaih haaix nyungc mbuo mv zuqc gamh nziex taux, mbuo yaac mv zuqc hiaangv. Hnangv nor mbuo cingx yietc kang suiv jiex yietc kang, yietc jauv, yietc norm dorngx jiex yietc norm dorngx. Mbuo nyei maengc, mbuo yiem naaiv seix zaangc guangc jienv guangc jienv mingh, mbuo mv hiuv duqv gorngv mv nzunc naaiv pioux duqv jiex nyei fai. Dieh nzunc naaiv jiex mv nzunc pioux duqv jiex, mv baac jiex dieh nzunc mbuo pioux mv jiex. Dieh nzunc pioux duqv jiex, mv zeiz da'faam nzunc pioux mv jiex. Mv gunv meih pioux duqv jiex yaac laengz zingh Tin-Hungh, pioux mv jiex, mbuo duqv norm dorngx. O, laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic. Yie liuc leiz tengx mienh muoz-doic liuc leiz sin-seix yie naaiv, yie mv nangc yaac mv baac mienh cin dorn feix deix lengh dauh. Laengz zingh Tin-Hungh, mv baac maaih norm ziangh hoc mbuo liuc leiz yie, yie gauh camv deix 40 dauh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, yie mv hiuv duqv gorngv yie hnangv njang hnoi hnangv yie buangh haaix nyungc hoc, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv gorngv yie njang hnoi yie buangh haaix nyungc. Hnangv nor se daaih mbuo mienh muoz-doic mbuo longx-longx nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh dorh mbuo maengc, njaaux mbuo hnangv nor ziangh naaiv seix zaangc weic njang hnoi nyei jauv. Mbuo mangc yiemc 27, gorngv ndo cong-mengh waac. Liuz nor buatc 27 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, maiv dungx, ninh gorngv, bungx waac-maux gorngv njang hnoi nyei sic, weic zuqc meih maiv hiuv duqv yietc hnoi yietc hnoi oix, ninh gorngv, maaih haaix nyungc sic cuotv. O, mbuo mienh muoz-doic, mbuo maiv hiuv. Mbuo zungv gorngv waac-maux, o, yie hnamv daaih maiv maaih, maiv benx hnangv naaic. Njang hnoi hnangv nor, njang hnoi nor, loz-hnoi hnangv nor. Yie njang hnoi mbenc mingh haaix dauh gorngv jangx mbuo doqc yangh gorngv, ninh gorngv maaih dauh zoux saeng-eix mienh, mv dauh zoux saeng-eix mienh naaiv ninh mbenc ninh nyei maengc. Mbuo buatc ninh mbenc duqv longx nyei, mv baac caa yietc nyungc. Ninh mbenc gorngv njang hnoi mingh, yie oix suiv yie mingh wuov norm mungv, yie oix zoux saeng-eix nyei wuov norm mungv, oix zornc zinh zornc nyaanh duqv longx nyei wuov norm mungv. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Suiv biauv suiv laangz maiv hungh hec. Yie ganh hnamv jiex zuqc suiv maiv jiex. Weic zuqc aqc haic, mangc mbuo nyei diqv dien ga'naaiv maac duqv bieqc, mangc buatc diqv dien biauv yaac duqv suiv nyei. Hnangv nor mbuo buatc mv dauh janx naaiv ninh gorngv taux Yaakopv gorngv ninh dingc hnyouv, ninh laengz mingh taux dongh wuov ninh gaengh mingh nyei dorngx. Yie mbuo mingh Texas naaic, mbuo hiuv duqv nyei fai? Yie mbuo biei hmuangv nyei sieqv dorn, yie daaih heuc ninh mv taux yie mingh, ninh daaih jienv mingh, gengh laengz zingh Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh ninh hiuv duqv yie mbuo nyei mienh, Janx-Laauv, Janx-Haaix Nyungc, Janx-Faeqc, Janx-Ti, yie mv baac maaih yietc dauh hiuv duqv. Jauv yaac mv hiuv duqv, wuov zanc yaac ga'fatv GPS yaac mv maaih, hnangv nor mv maaih aqv. Wes Harrison, ninh la'guaih waac diqv dien daaih, ภาพแผนที่ daaih. Meih taux naaiv norm mungv nor gan diuh highway mingh oc. Taux wuov norm mungv meih gan diuh highway mingh oc. Guaih waac diqv dien hnangv. Aeqv, gan jienv naaic mingh. Mingh naaic, haaix hnoi taux yaac maiv hiuv. Haaix norm naaic ziangh hoc taux wuov yaac mv hiuv. Mingh taux buangh haaix dauh yaac mv hiuv. Aeqv, mingh aqv. Tin-Hungh nyei gong naaiv ndongc naaic aqc. Mv baac Tin-Hungh dorh jauv mingh gau yietc ziangx taux wuov, norm motel nor yiem wuov gu'nguaaic mbong. Yiem wuov taux wuov norm motel, yie naaic gaax motel nyei janx, yie mingh yie zoux leiz-baaix yiem wuov norm mungv naaiv haiz gorngv Fort Worth, the Church of Christ, ganh yiem haaix naaiv maiv go nyei. Ninh gorngv, O, ninh maaih ndongc wuov ni. O, dorh ziec Tin-Hungh. Mingh gau hnangv naaic yie laaic duqv yie naaic mingh go nyei, mv baac ninh gorngv, Ninh maaih ndongc wuov, dongh wuov hnangv wuov biauv dongh naaic lorqc nor. O, dorh ziec Tin-Hungh. Mbuo yaac mv hiuv hnangv haaix nor mv baac da'faanh mbuo ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh. Tin-Hungh dorh nyei jauv naaic mv maaih piatv. Njang hnoi nyei maengc mv maaih pioux, mbuo mienh muoz-doic. Yie hnamv daaih mbuo suiv jauv nyei, suiv dorngx nyei jauv gengh aqc deix bun mbuo. Se gorngv haaix norm dorngx mbuo hiuv nyei, maaih mienh maaih muoz nyungc maiv aqc lorqc, mienh muoz-doic aqv. Hnangv yie suiv mingh Seattle naaic maiv aqc, mienh nyei maaih fu'jueiv yiem wuov mingh taux bienh dapv jienv norm biauv daaih bueix wuov njormh duqv. Mbuo maaih mienh muoz-doic yie hnamv mbuo mingh taux wuov daaih taux norm bueix duqv, duqv. Mingh dongh wuov meih hiuv nyei dorngx, dongh meih maaih a'nziaauc doic, maaih cien maaih ceng, maaih gorx maaih nyuoz yiem wuov nyei dorngx mbuo aqc nyei mienh muoz-doic. Hnangv nor dongh wuov dauh Yaakopv ninh gorngv taux, ninh mbenc nyei jauv ninh mbenc longx nyei, mv gunv buatc jiex doic ninh yaac laengz yiem wuov, mingh jiex ninh yaac laengz mingh yiem wuov. Mv baac ninh mbenc nyei jauv longx, mv baac ninh caa zuqc maaih Tin-Hungh dorh ninh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic ih zanc mbuo mbenc naaiv seix zaangc nyei jauv camv jiex nyungc nyei, mv baac mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo. Naaiv longx se hnangv. Njang hnoi nyei jauv mv piatv, se mbuo bun Tin-Hungh yienx mbuo nyei jauv. Mbuo maiv piatv hnangv yie mbuo mingh Texas nor, mingh biaa hnoi, biei hnoi, buo hnoi taux, muangx taux mbuo mingh. Se hungh hec mienh muoz-doic suiv jauv. Hnangv nor mbuo mbenc njang hnoi nyei maengc. Mbuo mbenc mbiaangx mbuo ganh nor haih dorngc nyei oc. Mbuo mbenc mbuo ganh nyei mbuo haih dorngc, mbuo bun Tin-Hungh dorh jauv mbuo mbenc nyei sic naaic mv maaih dorngc mienh muoz-doic. Mbuo buatc jienv nyei hnangv gorngv seix zaangc, gorngv taux cong-mengh waac, gorngv taux mbuo mv dungx gorngv taux, gorngv, Ov, yie maaih banh zeic hnangv naaiv, maaih banh zeic hnangv wuov. Njang hnoi nyei sic haaix zanc cuotv mv hiuv, yiem mbuo nyei maengc mbuo liemh hiuv. Mbuo buatc jienv nyei mienh muoz-doic dongh deix Ging-Sou, mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux deix Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc yiemc Singx Nzung Sou oc, mienh muoz-doic. Mbuo buatc Singx Nzung Sou yiem naaiv 102 naaiv mbuo buatc yiem 11 wuov yiemc ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv taux 11 wuov yiemc ninh gorngv, Yie nyei hnoi-nyieqc se hnangv nziemx-yaangh nyei dorngx, hnangv nziemx-yaangh nyei dongh linh. Yie hnangv miev nor nyaux nqaai. Ninh gorngv, Doic jiex doic oix jangx meih nyei maengc, meih nyei mengh. Ninh gorngv, mbuo nyei maengc naaiv, ninh gorngv, hnangv miev nor, haih nqaai nyei, haih jiex nyei. Mv baac haaix dauh haih tengx mbuo? Ninh gorngv haaix dauh haih tengx duqv mbuo? Ninh gorngv, nziem hnamv mbuo nyei maengc hnamv miev yietc nyungc, mbuo jangx jienv oc, hnangv nziem yaangh nyei jauv nor, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo mv hiuv duqv gorngv njang hnoi mangc mv buatc nyei sic benx nziem yaangh nyei sic. Hiuv duqv gorngv njang hnoi mbuo hnangv haaix nor, mv baac mienh muoz-doic, mbuo mv hiuv duqv gorngv njang hnoi hnangv haaix nor, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv njang hnoi hnangv haaix nor. Tin-Hungh mbenc, tengx mbuo mbenc nyei jauv gauh longx jiex mbuo ganh mbenc. Aeqv, mbuo nyei buonc mbuo daaih naaiv ceng Tin-Hungh, aeqv, weic fu-sux Tin-Hungh, aeqv, mbuo duqv njang hnoi nyei maengc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic jienv se dongh naaiv mbuo buatc dongh se jienv nyei liuz da'nyeic joux waac bun mbuo. Ninh gorngv mouz dauh mienh mbenc ziangx njang hnoi nyei maengc. O, mbuo mienh muoz-doic, ninh gorngv taux njang hnoi nyei maengc, mv baac mbuo zuqc mbenc nyei oc. Mbuo mbenc ziangx wuov njang hnoi nyei maengc, mbuo njang hnoi nyei maengc oix hnangv haaix nor yiem ni, hnangv haaix nor ziangh ni oc. Mbuo mangc gaax, mbuo mangc yiem Maako Sou. Mbuo buatc Maako Sou hnangv haaix nor gorngv taux njang hnoi nyei maengc. Ndaauv deix nyei, mv baac mbuo manc-manc doqc, yie doqc ndaangc liuz maiv liuz, mv baac tov Tin-Hungh dorh liouc daaih oc. Ninh gorngv taux 10 zaang, mbuo buatc 17 yiemc mingh taux 21 yiemc fai haaix nor fai, ninh gorngv, Yesu cuotv biauv wuov zanc, maaih laanh mienh tiux daaih bueix njiec Yesu nyei nza'hmien naaic ninh. Ninh gorngv, Baengh fim nyei fin-saeng aac, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Ninh gorngv. Yesu dau ninh, Meih weic haaix diuc heuc yie zoux baengh fim nyei mienh? Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh baengh fim. Ninh gorngv, Meih yaac hiuv duqv leiz-latc leiz, leiz-latc gorngv, maiv dungx daix mienh, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx, maiv dungx pienx mienh, oix zuqc tongx nimc diex maac. Wuov dauh mienh gorngv, Fin-saeng aac, naaiv deix leiz yie faix-faix nyei fiou taux ih zanc aqv. Yesu mangc jienv ninh yaac hnamv ninh ziouc gorngv, Meih corc caa yietc nyungc maiv gaengh duqv zoux. Oix zuqc mingh maaic nzengc meih maaih nyei ga'naaiv, aengx zorqv wuov deix nyaanh bun mienh jomc mienh. Hnangv naaic, ninh gorngv, hnangv naaic meih ziouc maaih jaaix nyei ga'naaiv siou jienv wuov tin-dorngh. Zoux liuz daaih gan yie oc. Mv dauh mienh naaic gaax, Yesu aac, yie nyei maengc hnangv haaix nor? Hnangv nor mbuo dongc deix hmuangx nyei jiex nduov sen nyaam nyei biauv, nyei maengc hnangv haaix nor? Yesu gorngv mbuo nyei maengc zeiv mbuo zuqc faix, nduov fiou leiz-latc nyei jauv. Fiou leiz-latc hnangv nyungc leiz-latc, Loz-Ging Sou leiz-latc fai? Ninh gorngv maiv zeiz hnangv naaic. Yesu gorngv, meih oix zuqc tongx nimc diex maac. Oix zuqc zoux wuov deix zoux waaic daix mienh, zoux zaqc, zoux cietv, zoux benv deix, mv dungx zoux. Ninh dongh dauh naaic nyei mienh ninh mbuox Yesu gorngv, Yesu aac, dongh deix leiz naaiv yie faix-faix nyei yie fiou jienv daaih, yie yaac tongx nimc nyei die nyei maa mbuo hnangv yie mbuo laai mbuo zoux nor, tongx nimc domh mienh. Liuz, yie yaac maiv zoux jiex zaqc, yie yaac maiv hemx nyei mienh zoux haaix nyungc. Yesu aac, dongh meih gorngv nyei jauv yie zoux deix loh, Yesu aac. Ninh haiz a'hneiv taux ninh ganh duqv zoux nyei. Aeqv, nyungc nyei maengc hnangv nor yie zoux liuz mv deix duqv daaih. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh, aengx caa nyungc, meih aengx caa nyungc, meih haih duqv naaiv aengx caa nyungc, meih nyei doix-buv maaic nzengc, daaih tengx mienh jomc mienh gan jienv yie daaih. Weic zuqc butv-zoih mienh maiv haih maaic ninh nyei doix-buv weic Tin-Hungh. Butv-zoih mienh daaih pienx, tov zuiz oc, tov mbuo guangc zuiz. Butv-zoih mienh daaih zuqc pienx daaih mienh nyei. Se gorngv yie zoux saeng-eix nor, yie daaih zuqc pienx daaih nyei oc, pienx naaiv duqv leiz zingh aqv. Maaih deix horpc zuqc maaic duqv yietc ndorn, mv baac yie loc i ndorn yaac zoux duqv nyei. Butv-zoih mienh daaih hnangv nor. Hnangv nor Ziouv Yesu deix gorngv mbuo taaih ninh, o, mbuo mienh muoz-doic, mbuo mouz dauh mienh aac, mbuo gunv mbuo zoux ndongc haaix longx, mv baac mbuo corc se taaih nyungc fai i nyungc. Longx lorz yie nor gauh camv jiex, gauh camv jiex i nyungc, nyungc caa nyei jauv nyungc. Mv caa ziex nyungc hiuv aqv, Tin-Hungh mv deix Tin-Hungh mbuox yie nor gaaih hiuv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc hnamv taux mbuo nyei maengc. Mbuo haih mbenc mbuo nyei ziangh maengc se mbuo zuqc mbenc gaax yie caa zuqc haaix nyungc. Dongh naaiv, dongh mv dauh mienh gorngv nyei jauv, Ziouv Yesu mbuox ninh nyei jauv, yie faix faix nyei fiou nzengc, mv baac yie corc se caa deix haaix nyungc. Mbuo zuqc hnamv taux mbuo ganh corc se caa camv nyei maaih ziex nyungc, cingx daaih haih duqv taux Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv aqc haic, yie jangx zuqc maaih diuh nzung, ninh gorngv taux gorngv bieqc tin-dorngh nyei guoqv maiv zeiz bungx hec. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mbengx jienv bieqc, caangv jienv bieqc, bungx jienv bieqc, mbuo cingx daaih bieqc duqv mingh. Mienh muoz-doic, mv deix jienv nyei liuz, mbuo mangc yietc maaih Gong-Zoh sou liuz, benx nqa'haav laai yiemc bun mbuo mienh muoz-doic ih hnoi wuov, weic zuqc mbuo laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih jiex wuom nyei leiz zoih yungz jiex mienh longx nyei bun mbuo, mbuo longx dien noic, oc, longx dien noic nyei ziangh hoc jiex diqv dien, mv baac hnangv haaix yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic wuov, mbuo jiex daaih mbuo buatc da'hmz zaang 18 yiemc nyei Gong-Zoh sou, 18 yiemc mingh taux 20 hnangv nor gorngv, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo mingh wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv zorqv naaiv norm siang-maengc, ninh gorngv, nyei jauv-louc zunh gorngv bun zuangx mienh muangx. Maaih dauh mienh liuz nor, ninh mbuo, ninh dongh dauh Ziouv Yesu nyei gong-mienh, ninh mbuo wuonx jienv, wuonx jienv Faa^li^si mienh gorngv, Meih maiv duqv zunh doz. Meih maiv duqv gorngv taux Tin-Hungh. Meih maiv duqv gorngv taux Yesu nyei jauv. Nor ninh mbuo zorqv ninh wuonx jienv, wuonx jienv wuov muonz fin-mienh daaih bungx Tin-Hungh nyei gong-mienh cuotv daaih nyei ziangh hoc, bungx ninh mbuo cuotv daaih nyei ziangh hoc, bungx ninh mbuo cuotv, oix bungx cuotv mv baac fin-mienh gorngv mbuox jangx ninh, Yie bungx meih cuotv daaih, meih oix zuqc mingh zunh doz gorngv taux ziangh maengc nyei jauv bun maaih camv nyei mienh maiv gaengh maaih ziangh maengc. Meih zuqc mingh tengx ninh mbuo mbenc ninh mbuo nyei ziangh maengc, nqa'haav hingv lingh wuonh nyei ziangh maengc. Weic naaiv norm gorn-baengx mbuo sienx Yesu nyei fin-mienh haih bungx mbuo cuotv daaih se weic mbuo oix hnamv taux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh gong weic zuqc Tin-Hungh bungx mbuo, maiv zeiz bungx mbuo cuotv daaih yiem jienv ndau zueiz jienv ndau benx goux, maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac Tin-Hungh maaih reason bun meih sienx Yesu. Tin-Hungh bun meih mbenc, meih sienx Yesu aengx tengx dieh dauh mbenc ziangh maengc wuov ndaangc maengx bun dieh dauh hnangv meih nor duqv njoux nyungc. Naaiv mbuo sienx Yesu, Tin-Hungh mbenc mbuo nyei maengc bun mbuo, mbuo yaac zuqc mbenc dieh dauh nyei maengc. Hnangv nor daaih mv dauh Tin-Hungh nyei fin-mienh, Yesu fin-mienh gorngv, Yie bungx meih cuotv daaih, meih zuqc mingh zunh ziangh maengc nyei waac bun taux dieh waac mbatc dorngh nyei mienh muangx, bun ninh mbuo muangx. Jienv nyei bun mbuo mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic wuov nyei maaih buo joux nduqc norm waac bun mbuo wuov, mbuo ih hnoi haiz nyei waac. Da'yietv joux ninh gorngv taux njang hnoi nyei maengc, jienv nyei bun taux mbuo nyei mouz dauh. Mbuo mbenc liuz da'nyeic joux waac ninh gorngv, mbuo mouz dauh Yesu mienh oix zuqc mbenc yaac njang hnoi nyei maengc mbenc ziangx. Gunv njang hnoi buangh longx fai ciouv, longx nyei mbuo dorh bieqc Tin-Hungh. Se gorngv gengh maiv longx, mbuo maiv piatv. Liuz ninh gorngv mbuo kaux Ziouv Yesu nyei waac duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zeiz kaux zinh nyaanh. Mv baac mbuo mbenc ziangh maengc se weic hnangv naaiv. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Dieh norm hitv mbuo zoix buangh jiex oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv gapv zunv naaiv ceng Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo haaix dauh mbuo gorngv, O, yie haiz mv deix, yie mv gaengh duqv mbenc mv deix jauv, weic zuqc yie maiv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz. Yie mbenc deix jauv jiex wuom nyei leiz nor, mbuo cuotv oc, cuotv daaih tengx mbuo jiex wuom leiz, maiv nangc, yaac maiv jorm huv mbuo, yaac maiv nangc ganx mbuo, mv baac mbuo yaac nyei tengx mbuo jiex wuom nyei leiz. Ih hnoi jiex yaac duqv, fai dieh hnoi jiex yaac duqv. Se gorngv mbuo gorngv, O, yie mv deix oix jiex leiz, mv baac yie weic baengc tongx. Yie maaih zanc zingh, maaih la'nyauv nyei sic, maaih baengc yiem yie nyei buonv-sin, yie tov tengx daux gaux. Tov tengx yie daux gaux. Liuz nor mbuo yaac cuotv duqv nyei, cuotv daaih tengx mbuo daux gaux dangh wuov, Guei leiz-baaix dauh mienh tengx mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo yiem naaiv seix zaangc baengh orn nyei waac ziangx nyungc. Laengz zingh camv oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang dauh diev naaiv diev mbuo zoux buangh yienx.